Tajuk hari ini adalah tentang melakukan perkara kecil dengan hati yang besar. Amin. Melakukan perkara kecil dengan hati yang besar. Saya sangat bersyukur atas yang menyertai kita hari ini, yang baru-baru daripada Sekolah Sungai Maung. Siapa ni dari Sekolah Sungai Maung? Angkat tangan tinggi-tinggi. Angkat tangan tinggi-tinggi. Okey, haleluya. Mari kita beri tepukan yang gemuruh kepada mereka. Ya, dan juga dari iSystem, ada enggak ya iSystem? Ya, ada dekat belakang. Dan juga dari IPS, siapa dari IPS? Institut Pertanian Sarawak ya. Ya, ada di sini dekat depan. Ada lagi ya. Dan syukur dan terima kasih atas penyertaan kalian. Dan juga dari Cyberjaya ada sini. Dari Cyberjaya ada. Oh, ada. Dari tempat mana saja yang kamu ada di sini. Saya pasti kamu datang ke sini dengan rencana Tuhan. Amin. Kerana Tuhan tetap ada rencana yang baik untuk kalian di sini. Amin. Dan kita akan lihat bagaimana Tuhan melakukan perkara yang besar melalui kehidupan kita. Mari kita berdiri. Yang kita akan baca firman Tuhan dengan tajuk melakukan perkara kecil dengan hati yang besar di dalam firman Tuhan di Matius. Wah, apa terjadi ini? Ada, kalau kamu ada buku, bukalah kepada Matius firman Tuhan 25 ayat 37 sampai 40 ya. 37 sampai 40. Bab 25. Sudah? Ada sudah. Okey. Kita akan baca sama-sama. Boleh? Dengan cepatnya kita baca 1, 2, 3. Maka orang-orang benar itu akan menjawab dia. Katanya, Tuhan, bilakah kami melihat engkau lapar dan kami memberi engkau makan? Atau haus dan kami memberi engkau minum? Bilamakah kami melihat engkau sebagai seorang asing dan kami memberi engkau tumpangan atau telanjang dan kami memberi engkau pakaian? Bilakah kami melihat engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi engkau? Dan raja itu akan menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini supaya engkau memimpin kami dalam firman-Mu, supaya membuka hati kami untuk menerima firman-Mu. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu secara efektif. Kami serahkan masa ini dalam nama Yesus, Roh Kudus dan Bapa. Amin. Silakan duduk. Amin. Satu daripada tujuan gereja kita adalah kita melakukan perkara yang telah Tuhan suruh kita lakukan. Siapa di sini tahu apa tujuan gereja kita? Ya, secara keseluruhannya gereja kita ingin mentaati firman Tuhan yang dikatakan di dalam Matius 28, yaitu memenuhi apa yang Yesus suruh kita lakukan, yaitu the Great Commission, agungan besar, supaya membawa orang mengenalkan Tuhan, supaya mereka menjadi murid Tuhan. Amin. Dan supaya mereka dibaptiskan di dalam Tuhan. Dan inilah perkara yang besar kalau kita lihat dalam semua ini. Kerana perkara ini bukan jangan-jangan dilakukan oleh seorang saja. Tapi perlulah semua yang melibatkan diri. Kerana dunia ini adalah dunia yang besar. Saya masih teringat ya, slide ya, slide. Saya masih teringat bagaimana saya mengenal Tuhan bila saya belajar di sekolah St. Joseph. Siapa ini dari sekolah St. Joseph? St. Joseph, tidak? Pernah belajar di sekolah St. Joseph? Adakah? Ada satu. Mungkin schoolmate. Schoolmate. Mungkin saya lebih tua ya. Pada masa itu sekolah St. Joseph dibina oleh orang yang daripada Ireland. Tempat Ireland daripada tempat jauh lah. Mereka datang ke Kuching membina sekolah sebagai sekolah missionary. Daripada situlah mereka menyebarkan firman Tuhan melalui sekolah. Dan pada hari ini Sarawak telah menjadi negara yang sangat-sangat maju kerana adanya firman Tuhan. Dan 60% daripada penduduk Sarawak
telah menerima firman Tuhan. Adakah kamu syukur pada hari ini? Kerana mereka daripada Ireland datang ke negara kita dan memberi firman Tuhan kepada kita. Amin. Dan kita telah disuruh oleh Tuhan untuk melakukan perkara yang sama juga. Di mana-mana kita berada. Mungkin kita lihat, oh saya masih di Kuching. Ya, satu hari kita mungkin akan dihantar ke Muka. Siapa ingin pergi ke Muka? Esther, saya tahu. Itulah sebab saya kata Muka. Hari ini Bapak Ali dan juga Mak Karen dan juga Esther akan sudah berangkat ke Muka kerana mereka Esther akan belajar di Muka, ya. Nah, inilah tujuan Tuhan untuk menyebarkan firman Tuhan di mana-mana kita berada. Oleh itu, dan kita akan lihat perkara yang Tuhan ingin lakukan di dalam kehidupan kita. Oke? Tapi bagi semua perkara ini bermula dengan langkah yang kecil, kan? Langkah yang pertama. Karena ada satu ungkapan, ya, orang mengatakan the journey of 1,000 miles. Perjalanan 1,000 batu. We must begin with a small step. Haruslah bermula dengan langkah yang kecil. Ya, langkah yang kecil. Mungkin hari ini kita memulai langkah yang kecil dengan berada di gereja ini. Karena Tuhan ada impian yang besar untuk kita. Karena Tuhan ingin satu yang besar yang berlaku di dalam kehidupan kita. Dan Tuhan ingin memberi kita satu transformasi. Ya, pagi tadi saya ada bersama dengan anak-anak daripada sekolah Sungai Maung. Indiana, ya, Indiana. Mana Indiana? Angkat tangan, ya. Dia ada IG yang sangat menarik. Namanya metanoia. Metanoia. Kami tanya, kamu tahu apa metanoia? Sebenarnya metanoia adalah bahasa Greek, Yunani, yang mengatakan transformasi, a change of mind. Kalau kita baca dengan Roman 12 ayat 2. Transformation, a change of mind. Tuhan ingin tukarkan pikiran kita. Dari mana kamu ada, ke mana kamu akan pergi. Itu kerana pikiran kita. Our mind will lead us and bring us to where we want to go. Amen. Dan dua minggu yang lalu saya berada di KL. Kamu tahu tak, di Hop KL ada mereka lancarkan satu projek called Project 300. Wah, bunyi besar. Project 300. Kerana mereka inginkan 300 live group LG, ya, live group di merata-rata tempat di Kuala Lumpur. Ya, kita belum lancarkan Project 500 di Kuching. Siapa sini ingin lihat Project 500 berlaku di gereja kita? Ya, amin, ada, amin. Inilah semangat kita, satu orang saja. Sekali lagi, siapa ingin lihat Project 500 dilancarkan di Kuching? Amin? Amin. So saya bertanya pada mereka, sebenarnya apa cabaran, ya, kamu di Kuala Lumpur? Apa cabarannya untuk datang ke gereja? So ada yang berkata, cabarannya minyak mahal, kena pandu, ya, lama, masa panjang juga ke gereja. Apa lagi? Masa, minyak, kos tinggi, dan juga jarak jauh. Inilah perkara yang mereka nyatakan. Dan sebenarnya saya katakan kepada mereka, ya, kalau kita mau jayakan Project 300, why don't we bring the church to your place? Bawalah gereja ke tempat kamu. Amin. Tak usahlah datang ke gereja. Bukalah gereja di tempat kamu. Amin. Inilah yang patut kita lakukan. Gereja bukan hanya di satu tempat, tapi di merata-rata tempat. Biar saya bawa kepada kamu pikiran yang benar. Kamu lihat gereja kita ini. Cantik, kan? Ya. Kenapa cantik? Karena limpah-limpahnya berkat Tuhan kepada gereja. Kamu tahukah sebelah kita ada Viva Hotel? Karena Viva Hotel. Kamu tahukah? Saya kenal pengusaha Viva Hotel. Dia beritahu saya. Viva Hotel, ya, review dia 9.9, 9.0 review dia. Sangat bagus review dia di internet. Banyak orang yang suka datang ke Viva Hotel.
Kamu tahu kenapa? Karena berkat Tuhan mengalir. Daripada gereja kita melimpah ke gereja dia. Ke hotel dia. Melimpah ke hotel dia. Berkat Tuhan. Baru-baru ini saya temu dia cakap. Dia yang laundry itu sebenarnya bangunan kita. Dia kata kepada saya, bolehkah kita buat lift? Dia mau buat lift. Dia cakap, kalau saya buat lift nih, saya mau kamu rent laundry itu sampai atas kepada situ ya, kepada itu room itu. Semua 3 tingkat untuk saya buat hotel. Wah, saya kata tidak boleh. Kecuali kalau kamu mau buat lift saja, kita boleh kongsi cost. Tapi semua ini tidak boleh. Kenapa kita mau rent itu? Karena bisnisnya bagus. Bagus sekali. Sampai dia mau rent, kalau dapat dia mau rent kita punya gereja juga. Kehadiran Tuhan membawa berkat kepada bisnis dia. Kamu tahu gak? Di gereja Semariang. Siapa yang pengusaha dekat bawah gereja Semariang? KFC. Kenapa KFC datang ke sana? Karena kelimpahan Tuhan. Kamu kalau saya tuan kedai, kalau ada KFC, tak usah takut sudah. Jangka panjang. Terus ada berkat Tuhan sebagai tuan kedai. Betul? Kenapa berlaku? Karena kelimpahan Tuhan, hadirat Tuhan. Kamu tahu di gereja Inggris sana, cantik kan? Cantik kan? Kalau kamu pernah pergi gereja Inggris kita, ya. Di sebelah itu ada kedai kopi. Setiap hari ya, walaupun kedai kopinya di dalam, tempat yang dalam kita katakan, tapi setiap hari penuh. Dan sebelah kiri ada satu kedai, dia jual chicken rice. Baru tadi saya nampak, wah renovation kedai dia, jual chicken rice. Kenapa? Karena kelimpahan daripada Tuhan, berkat daripada Tuhan. Karena dia bersamaan dengan gereja. Apabila hadirat Tuhan berada, kelimpahan berada, dia akan mengalir kemana-mana yang berdekatan dengan dia. Amin. Oleh itu, saudara-saudari, pada hari ini kalau kita ingin berkat Tuhan berlaku, bukalah rumah kamu menjadi gereja. Bayangkan apa yang berlaku. Kalau kamu ada gereja di sana, Tuhan akan bertinggal sana. Dan berkat Tuhan akan mengalir ke dalam rumahmu. Dan akan mengalir kepada jiran-jiran kamu. Apa lagi? Hidup kamu. Hari ini kita datang pada gereja ini. Apa yang Tuhan ingin lakukan dalam hidup kita? Inilah yang firman Tuhan mengatakan. Ya, first point. 3 perkara. Satu adalah melihat apa yang Yesus lihat dalam kehidupan kita. Apa yang Yesus lihat? Seperti firman Tuhan mengatakan, orang benar itu bertanya pada Tuhan, Tuhan Yesus, apa yang aku lakukan ini? Apa perkara ini? Tapi Yesus kata, itu bukan perkara yang natural, tapi spiritual. Apa yang dia lakukan akan membawa berkat kepada orang itu, ya. Apabila dia memberi makanan. Tapi lebih daripada itu, Tuhan melihat. Amin. Tuhan melihat. Tuhan melihat perkara yang bagus yang kamu lakukan. Melihat apa yang Yesus lihat. Apa yang Yesus lihat pada kehidupan kita hari ini. Biar saya katakan. Tadi Edelan yang memimpin puji sembah tadi. Saya melihat Edelan dapat memimpin 20,000 orang dalam puji sembah. That is what God is looking at him. Kerana dia membawa berkat, dia membawa hadirat Tuhan apabila berpuji sembah. This place is too small for our brother Edelan. Amen. Some of you here, kamu datang first time to our church. Apa yang Tuhan melihat dalam hidup kamu? Tuhan melihat kamu dapat menjadi berkat pada keluarga kamu. God is bringing you here so that you can be a blessing for your family.
God is not going to leave you alone. Dia akan membuka. Itu pagi tadi saya bertanya pada pelajar Sungai Mau, apa cita-cita kamu? Wah, susah kita mau jawab. Dulu saya cita-cita menjadi fireman, ya. Tapi hari ini saya jadi peguam. Saya tahu bahwa Tuhan menggunakan saya untuk solve the problem of people. Orang-orang yang mempunyai masalah datang kepada saya. Tuhan memberi berkat untuk saya supaya dapat menyelesaikan masalah mereka. Bagi kamu, apa yang Tuhan ingin? Cita pekerjaan itu adalah only a label. A fireman is a label. Tapi sebenarnya the purpose adalah seorang bomba adalah menyelamatkan jiwa. Your life can be more than just working. Your life can be helping people. Your life can transform life of other people. Amen. Kehidupan, saya lihat IPS, student IPS di sini. Kamu tahu apa Tuhan lihat satu hari nanti? Mereka akan menjadi pembekal makanan untuk negara kita. Hidup mereka, pelajaran mereka sangat penting. Kerana the world is in need of makanan. Nah, apa yang Tuhan berikan kepada mereka? Satu hari saya kena ketuk pintu. Moses, mana dapat makanan ya? Mereka lah yang Tuhan akan pakai untuk menjayakan negara kita. What about our brother Charles? Seorang guru, saya pasti bahwa dia adalah seorang penghubung bagi murid-murid di sekolah dia. I'm praying for brother Charles to expand his mission lagi. To expand his life lagi. Melakukan perkara yang luar biasa. Bukan di Kuching, bahkan di Simunjan juga. Amen? Amen, brother Charles. And many of us here, kalau kita lihat apa yang Tuhan lihat, kita akan sangat kagum. Wow, God, I never thought you're gonna look at me that way. Tapi Tuhan mempunyai mata yang luar biasa. He is not looking at you right now. Apa yang kita ada. Tapi Tuhan melihat apa yang kamu akan ada dalam nama Dia. Amen. That's why kenapa kita lakukan perkara hari ini? We are doing everything for the future. Betul? Kalau saya exercise. Saya exercise bukan kerana saya hari ini mau kuruskan badan. Mungkin saya mau kuruskan badan. Oke. Bukan hari ini, tapi it's for the future. Apa yang kita lakukan is always for the future. Adalah untuk masa depan. Anak-anak yang belajar adalah untuk masa depan. Keluarga membawa anak mereka dewasa adalah untuk masa depan. We work for the future. Betul. Kita membawa cara hidup kita hari ini adalah untuk masa depan yang akan datang. Dan hari ini saya ingin kita untuk melihat kebaikan Tuhan, apa yang Tuhan ingin melihat dalam kehidupan kita. Oleh itu, kita harus mempunyai mata seperti Yesus. Melihat apa yang Yesus lihat. Apabila kita melakukan perkara kecil. Walaupun kecil, tapi kita melakukan dengan hati yang besar. Inilah yang Tuhan ingin lihat. So, perkara yang pertama Tuhan ingin lihat adalah, next slide, potential, ya. Kerana semua perlu kasih Tuhan. Semua yang Tuhan lihat adalah dengan mata kasih. Kerana semua orang di dunia perlu kasih Tuhan. Ada satu cerita, seorang terjatuh di dalam satu lubang dan tidak larat, keluar dengan sendiri. Seorang prihatin datang, lihat dan menyatakan, saya merasa dengan kamu di sana. Lepas itu seorang objektif, ya, pandangan objektif, datang, lihat dan menyatakan, memang orang akan terjatuh dalam lubang itu. Farasi datang dan menyatakan, hanya orang jahat yang jatuh ke lubang. Seorang akhbar, pemberita akhbar datang dan ingin temuduga bagaimana dia terjatuh ke dalam lubang. Ajaran Calvinis, ya,
mengatakan, jikalau kamu ada keselamatan, kamu tidak akan terjatuh dalam lubang. Karismatik kata, mengaku saja kamu tidak ada di dalam lubang. Orang realistik datang dan menyatakan, wow, ini benar lubang yang besar. Pengutip hasil datang dan tanya, adakah kamu bayar cukai menggunakan lubang itu? MBKS datang meminta, tunjukkan permit. Siapa yang menggali lubang itu? Orang optimis datang mengatakan, perkara tidak akan menjadi lebih teruk. Orang pesimis, negatif ya, orang pesimis datang mengatakan, perkara akan bertambah menjadi teruk. Tapi Yesus datang, melihat orang di lubang, menghulurkan tangan dan mengangkat orang itu dari lubang. Saudara-saudari, inilah yang Yesus lihat. Seorang yang perlu pertolongan, kasih daripada Tuhan. Dan untuk saya sendiri, Yesus telah mengangkat saya dari lubang. Lubang yang penuh dengan kekecewaan, lubang yang penuh dengan kehodohan, dengan dosa. Dan oleh itu Yesus mengangkat kita semua kepada hari ini, ke dalam gereja. Kerana Yesus mengasihi kita. Adakah kita melihat dengan cara Yesus di dalam kehidupan kita? Kepada rakan-rakan kita, kepada orang di dalam rumah kita, kepada keluarga kita, dengan kasih Yesus. Ada amin di sini? Yang kedua, Yesus melihat kita dengan potensi. Seperti saya katakan, Yesus ingin kita menjadi orang yang berpotensi, yang melakukan kebaikan untuk dunia ini. Dan apabila kita mengatakan kepada Tuhan, Tuhan ya, saya ingin lakukan perkara yang luar biasa. Tuhan dapat memberikan. Tuhan dapat menjawab dalam kehidupan kita. Next slide, adakah slide? Ikut saya. Kerana semua orang dinilai di mata Tuhan. Kita mempunyai nilai. Semua manusia, bukan hanya kita. Dan Tuhan melihat nilai ini. Dan Tuhan mengatakan, kalau kita ingin memberi nilai kepada orang, first thing, we must look at one another dengan value. Kita harus melihat kepada orang di sebelah kiri, katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kita. Saya menilai, saya menghargai kamu, ya. Saya menghargai kamu. Karena nilai itu memberi satu harga kepada seorang. Amin. I value you. Nilai di dunia ini hanya bergantung kepada apa yang kamu dapat lakukan. Betul? If you are valuable, you can do something. That's why you are valuable. Tapi di mata Tuhan ada lebih lagi. Kamu dinilaikan kerana kamu adalah anak Tuhan. Kita semua dinilaikan because Tuhan menciptakan kita dengan wajah dan gambarnya. Yang telah kita lihat di Kejadian ayat 26 sampai 27. Gambaran Tuhan yang memberikan nilai Tuhan. Saudara-saudari, apabila Tuhan memilih seseorang, ini adalah kerana kasih karunia Tuhan kepada kita. Kasih karunia kita pada hari ini. Bukan kerana kita sangat lengkap. Bukan kerana kita ada sesuatu yang boleh beri kepada gereja. Tapi Tuhan memilih kita kerana gambaran dan wajah kasih karunia daripada Tuhan. Oleh itu pada hari ini, saya ingin kita mempunyai mata seperti Tuhan. Melihat dengan mata Tuhan. Apabila kita melakukan perkara yang kecil, tapi dengan hati yang besar, kita memberikan nilai kepada seseorang. Saya ingin mencabar kita di sini. Apa perkara yang kecil dapat kita lakukan? Mulai dengan satu langkah yang pendek atau singkat. Mungkin di rumah
Apa perkara kecil? Student ya. Adik-adik, apa perkara kecil kamu boleh lakukan? Perkara kecil. Jangan pikir sampai perkara besar. Aku jadi pengusaha untuk bawa duit ke rumah. Tak usah. Perkara kecil, tapi dengan hati yang besar. Siapa? Cuci pinggang. Siapa kata cuci pinggang? Ada. Cuci pinggang dengan hati yang besar. Adik-adik pernah cuci pinggang untuk keluarga? Ada. Wah. Dengan hati yang besar, dengan senyuman atau dengan muka yang apa? Masam tuh. Apa? Adik saya tidak lakukan, abang yang lakukan. Atau dengan senyuman besar. Oh, haleluya, syukur pada Tuhan. Hari ini saya cuci dengan kekuatan yang luar biasa. Pinggang ini supaya cantik-cantik. Amin. Hati yang besar. Kerana apabila kita melakukan dengan perkara walaupun kecil, tapi akan membawa impact kepada keluarga kita. Amin. Apa yang kita lakukan? Pikirlah. Di tempat kerja, apa yang kita boleh lakukan? Perkara kecil, tapi dengan hati yang besar. Walaupun mungkin majikan kita marah-marah, tapi bolehkah kita lakukan sesuatu yang dengan hati yang besar? Saya cabar kamu. Doa untuk dia. Amin. Doa untuk dia. Yesus mengatakan, janganlah kita menjadi seperti orang di dunia ini. Kasih dengan lebih. Kasih terhadap majikan kita yang mungkin menyusahkan hidup kita. Berilah doa. Berilah hikmat. Amin. Apa jiran-jiran kita? Banyak sekali saya dengar daripada ada satu klien dia susah lah, dia sampai jiran dia bertengkar sampai polis datang dan sebagainya. Perkara begitu berlaku, menyusahkan dua-dua orang dan menyusahkan hati kita juga. Tapi apa yang dapat kalau sebagai seorang Kristen, bolehkah kita buat suatu perkara yang kecil untuk mereka? Walaupun mereka bukan jiran yang bagus untuk kita. Apa yang kita lakukan? Boleh lakukan. Berdoa, beri kek untuk mereka, lakukan. Minta kek, kan sedap. Satu kali kamu lakukan dengan doa, Tuhan, hari ini berilah berkat melalui minta kek ini kepada jiran saya. Dalam nama Yesus, ambillah kek itu kepada dia. Kamu lihat apa yang terjadi. Amin. Kamu tidak akan disalahkan. Kerana kamu lakukan kebaikan. Oleh itu Tuhan mengatakan, no law, tidak ada, no fear when there is love. Tidak ada ketakutan kalau kita lakukan dengan kasih. Amin. Love conquers it all. Oke, perkara yang kedua adalah berbicara seperti Yesus. Firman Tuhan mengatakan, kita harus berbicara seperti Yesus. Memberi value, put in value to the people's life. Apabila orang benar menanya kepada Yesus, raja itu mengatakan, apa yang kamu lakukan? Sebenarnya kamu lakukan untuk aku. Wah, ini satu filosofi yang baru, ini satu pikiran yang baru. Bukan saya lakukan hanya untuk kebaikan, tetapi apabila saya lakukan, Tuhan berada di situ. Firman Tuhan menyatakan ini adalah benar. Saudara-saudari, kita boleh lakukan dengan firman Tuhan. Karena firman Tuhan menyatakan Yesus adalah terang yang datang ke dunia ini. Walaupun kita kadang-kadang kita tidak tahu apa yang harus kita lakukan, apa yang harus kita cakapkan. Berilah firman kepada mereka. Yesus adalah terang. Yesus datang ke dunia ini bukan menghakimi kita, tapi memberi perjalanan kepada kita. Mengobati penyakit dunia ini. Wow, inilah adalah kebenaran. Tidak ada pernah seorang yang dapat dibandingkan dengan firman Tuhan, dengan Yesus. Oleh itu pada hari ini, saya ingin mendorong kita melakukan, bercakap seperti ya, memberikan firman Tuhan seperti Tuhan memberikan kepada kita. Baru-baru ini saya berada di Rally Philip Mantova. Kami berdoa dengan banyak orang. Dan pada penghujung
camp itu, penghimpunan itu, kami diminta untuk berdoa untuk sekumpulan orang. Dan antaranya ada seorang budak. Budak ya, dia sudah, saya rasa dia sudah bekerja ya. Tapi tangan dia, tangan kirinya sangat-sangat dia ada accident ya. Tangan dia tulang saja saya pegang, tulang saja. Sebelah kanan dia memang kita boleh ada daging, tapi sebelah kirinya saya tanya dia, boleh kamu angkat tangan? Dia tak boleh angkat. Lepas itu kami berdoa. Lepas itu saya tanya dia, apa yang kamu boleh lakukan sekarang daripada apa yang dahulu tak boleh lakukan? Dia coba angkat. Oh, puji Tuhan, dapat angkat. Syukur pada Tuhan kerana Tuhan bekerja dalam kehidupan dia. Tapi selepas itu Tuhan memberi saya satu firman dia. Bukan saja Tuhan ingin menyembuh tubuh manusia. Betul. Tubuh manusia Tuhan ingin menyembuh. Tapi ada lebih lagi daripada itu Tuhan ingin bekerja. Tuhan ingin menyembuh hati dia. Saat itu saya tanya kepada dia. Karena perkataan yang diberikan kepada saya adalah pengampunan. Saya tanya kepada dia, brother, adakah kamu berada dalam keadaan ini kerana ada orang yang kamu rasa mengutuk kamu? Dia cakap, ya, ada. Ada kebencian sana. Orang yang memberi kutukan sampai dia accident. So saya berdoa sama dia, saya berfirman sama dia. Saya mengatakan kepada dia, harapan Tuhan. Bukan hanya di dunia ini kita hidup 70 tahun. Tapi Tuhan ingin kita bersama dengan dia. Berkekalan. Saya berfirman sama dia. Mendorong dia dan saya juga berdoa supaya hati dia dilembutkan. Supaya dia boleh mengatakan, saya mengampuni orang itu. Dan kami berdoa. Dan lepas doa saya buka mata, kamu tahu saya lihat, apa yang saya lihat? Senyuman yang lebar di muka dia. Senyuman. Saya pun syok. Tadi muka masam, betul masam. Siapa tidak masam kalau accident? Ha? Tapi lepas saya doa, wah senyum terus ceria keadaan. Seperti ada satu pembebasan. Kerana firman Tuhan memberi satu pembebasan. Memberi satu pengharapan. Bahwa hidup kita bukan hanya hari ini kita hidup susah. Tapi Tuhan akan membawa kebaikan dalam kehidupan kita. Amin. Pakailah firman Tuhan dalam kehidupan kita. Cakapkan kepada Tuhan. Tuhan, saya pasti bahwa berkat Engkau akan datang. Kerana saya melihat banyak perkara yang berlaku. Saya lihat Yusuf telah lama dipenjarakan. Tapi pada suatu hari Tuhan, kamu memberi berkat kamu kepada kehidupan dia. Sayalah Yusuf hari ini. Dalam nama Yesus, katakan amin. Dan saya mau undangkan istri yang cantik saya untuk memberikan ya. Berbicara seperti Yesus dengan perkara semua masalah adalah jalan keluar ya. Amin. Oke, saya akan kongsikan sedikit kesaksian. Baru-baru ini saya baru balik dari KL. Lalu saya jumpa seorang sister. Dia cakap, sis kamu ingat saya? Saya cakap, saya fikir lama. Lalu dia cakap, saya pernah dekat Kuching. Masa itu dia perlu melahirkan anak di Kuching dan sebenarnya dia belum due, dia hanya datang untuk jenguk bapak dia. Tapi karena ada kerumitan, akhirnya dia perlu admit hospital. Dan saat itu Pastor Ken beritahu kami dan kami connect dengan dia dan berdoa bagi dia. Saat itu MCO, masih dalam keadaan MCO dan kami berdoa untuk dia. Dan setelah saya cek, ternyata 2 tahun yang lalu dan saya coba cek message saya masih ada doa dalam handphone saya, berdoa, berbicara Yesus ke dalam kehidupan dia dan anaknya, kandungan dia. Dan puji Tuhan, sis lupa apakah saya pergi tengok dia atau tidak, sudah lupa 2 tahun lalu. Tapi masa itu dia bagi kabar bahwa anak dia lahir dengan sehat dan selamat kedua-duanya. Mari beri kemuliaan pada Tuhan untuk hal itu. Jadi berbicara Yesus, berbicara faith, berbicara dan iman kepada Tuhan. Dan satu perkara lagi, ini panti asuhan yang kami pergi di Singkawang. Masa itu kami siapkan mau beli apa untuk memberkati panti asuhan tersebut. Dan mereka ada tulis
periuk nasi, rice cooker yang dan saat itu tiba-tiba Tuhan berikan satu diingatkan bahwa kita ada periuk nasi 2 di sini yang besar. Lalu saya suka, kenapa kita perlu 2? 1 saja jangan pakai lama kan. Jadi oke, kita bagi saja itu 1. Bagi sekali kepada kamu tahu pada saat kami pergi ke sana, ketua daripada panti asuhan bagi tahu kami bahwa mereka ada 2 rumah lelaki dan rumah perempuan. Mereka cakap mereka berdoa untuk rice cooker. Mereka berdoa meminta rice cooker. Dan pada saat mereka terima rice cooker itu, mereka langsung macam mata mereka bersinar. Wah, Tuhan menjawab doa kami, dapat rice cooker. Jadi itu bagaimana kita berbicara Yesus dan memiliki iman. Dan Tuhan berikan kepada mereka jauh dari Malaysia, dari Kuching antar. Dan setelah kami cek, ternyata tidak ada di Singkawang jual rice cooker yang besar itu. Dan mereka katakan satu lagi, mereka katakan ada mereka perlu 2 karena 1 dan mereka masak dengan api kayu, masak nasi dengan kayu api kayu. Dan jadi hanya karena itu ini untuk yang bilik rumah yang perempuan saja. Berarti yang lelaki kamu teruskan saja pakai api kayu. Ketua panti asuhan beritahu kami. Lalu pada saat kami balik, kami ternyata Tuhan berkati kami dan kami ada balance daripada uang yang kami kumpulkan untuk pergi misi. Dan saat itu saya pun merasa, kenapa kita tidak beli rice cooker saja untuk rumah yang lelaki. Jadi saya tanya mereka di dalam tim, oke kah? Oke, tapi cukupkah duit kita? Saya rasa cukuplah. Saya rasa cukup. Dan saat itu kita percaya bahwa kita cakap dengan iman cukup duit kita dan uang kita sisa adalah 429. Kenapa saya tahu tidak ada rice cooker? Karena saya minta kakak saya untuk beli di Singkawang dan dia cakap tak ada rice cooker macam itu. Lalu kita sisa 429 dan saya pergi tengok dekat electronic shop 800, 600, 700. Wah, tak cukup ini. Dalam hati mungkin kita pikir kita tambahkan saja. Tapi Tuhan Tuhan tidak gerakan hati kami untuk melakukan itu. Dan satu hari kami pergi ke Imat. Dan saat itu terpikir, kita tengok rice cooker yang 15 liter itu. Dan kamu tahu harga dia berapa? 429. Cun-cun. 429 cun-cun dengan balance yang kita miliki. Amen. Dan ternyata dia bagi diskon. Baik pada saat kami pergi ke counter dikasih diskon. RM30. Diskon RM30. Bagi RM30. Terus kami pikir, cun 429, kenapa Tuhan bagi diskon lagi? Dan kamu tahu ternyata dan saya diingatkan kita perlu bayar transport pergi ke sana. Jadi kita minta orang antar dan benar kami bayar RM30. Jadi pada saat kita berbicara dengan iman, klaim dengan iman, maka Tuhan akan menyediakan. Bukan dengan apa yang kita lebih, tapi dengan apa yang kita cakap. Kita sisa 429 cun saja daripada balance mission tersebut dan Tuhan berikan. Dan kami antar ke sana dan mereka sangat bahagia karena Tuhan menjawab doa mereka. Mari kita beri kemuliaan pada Tuhan. Amin. Semua masalah yang kita hadapi ada solusinya. Solusinya mungkin bukan daripada orang, tapi tetap ada dari Tuhan. Amin. Tuhan ingin kita mencari wajahnya. Tetap doa sama Tuhan. Tetap melihat perkara itu dengan mata Tuhan. Tetap nyatakan perkara itu dengan firman Tuhan. Oleh itu di dalam 2 Korintus ayat 9 ya dikatakan. Dan Allah sanggup. Allah sanggup. Katakan Allah sanggup. Melimpahkan kasih karunia kepada kamu. Supaya kamu sentiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu. Dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Amin. Apabila kita melakukan perkara Tuhan, Tuhan akan melimpah ke dalam kehidupan kita. That is the promise of God. Janji Tuhan kepada kita. Bolehkah kita ambil firman Tuhan? Nyatakan ini satu kebenaran yang saya ingin lakukan. Saya ingin katakan dalam kehidupan hari ini. Amin. Dalam nama Yesus. Amin. Dan hari ini juga third point. Perkara yang ketiga
adalah melakukan apa yang Yesus lakukan. Perkara yang kecil tapi dengan hati yang besar adalah perkara yang Yesus lakukan. Tuhan tidak datang ke dunia dengan gaya seorang raja. Tuhan Yesus tidak memegahkan diri apabila dia di dunia ini. Tapi dia melakukan perkara-perkara kecil. Tapi sampai hari ini kita dapat lihat. Begitu besarnya perkara kecil. Begitu besarnya hati Tuhan untuk manusia. Kadang-kadang kita ingin mencari bintang. Seperti the wise men. Kamu baca firman Tuhan tentang the three wise men. 3 orang raja yang mencari bintang. Kerana mereka diberitahu bahwa seorang raja akan dilahirkan. Dan mereka membawa emas. Hadiah-hadiah untuk bagi siapa? Raja. Kamu rasa hari itu mengikut bintang itu sampai ke satu kota yang kecil. Kejutkah mereka? Wah, kota ini apa nih? Bethlehem, tak pernah dengar. Bukan Judea, bukan Jerusalem, bukan kucing. Pantu. Oh, mana nih? Di map pun tak ada. Kejut, mencari bintang, tapi mereka apa? What is the stable? Kandang. Mencari bintang, ternampak kandang. Ya. Finding the star. Looking for a star, but finding a stable. Ternampak kandang. How many of you ternampak kandang di dalam kehidupan kita? Kita mungkin mempunyai ekspektasi yang besar dalam pekerjaan. Kita mungkin mempunyai ekspektasi yang besar sebagai seorang pelajar. Kita mungkin mempunyai ekspektasi yang besar daripada keluarga kita. Kamulah pengharapan keluarga. Tapi dalam masa kita berada di kandang. When we find that we did not reach our expectation, kita ada di kandang. Dan pada masa itu, jangan hanya lihat sahaja. Don't look at it. Tapi cari yang apa di kandang itu. Tuhan Yesus is in that stable. Tuhan Yesus berada di kandang itu. Raja, segala raja berada di kandang itu. Look and find God in where your situation is. Dalam semua perkara kehidupan kita. Dalam susah. Satu perkara yang saya katakan kepada pemimpin kita. Kadang-kadang kita mendengar banyak perkara daripada orang-orang yang berada dalam keadaan susah. Pekerjaan lah banyak masa. Resources kurang. Mungkin masa ini Tuhan sedang mengetuk pintu kita. Maybe God is knocking at our door. Find that God, look for Jesus in every situation. Carilah Tuhan dalam situasi ini. Mungkin we have to upgrade ourselves dalam doa. Dalam doa kita, pray more. Rumah Tuhan Allah dipanggil sebagai rumah doa. Adakah kita sebagai rumah Tuhan di dalam kehidupan kita? Kita adalah rumah Tuhan. Adakah kita mengutamakan doa di dalam kehidupan kita? Inilah yang Tuhan ingin sampaikan. Do what God is doing. Do what Jesus is doing. Yesus berdoa. Lebih daripada semua orang pengikut dia. Kalau kita ingin mencari Tuhan. Daripada melihat saja di kandang. Tapi mencari Tuhan, utamakan doa dalam kehidupan kita. Amin. Bolehkan saya hari ini katakan, saya ingin berdoa Tuhan. Saya ingin mulai hari ini, ambil masa untuk berdoa. Mungkin 5 minit. Daripada tidak berdoa, start with 5 minutes.
Bangun kita doa. Kalau sudah doa 5 menit, start with 10 minutes. Kalau sudah 10 minutes, start with 30 minutes. Upgrade your doa. Upgrade. Karena Tuhan ingin kita berdekatan dengan Dia apabila kita berdoa. Amin. Semua perkara dapat diselesaikan dalam nama Yesus apabila kita mencari wajah Tuhan. Inilah yang Tuhan ingin kita lakukan. Masa Allah itu adalah masa untuk Tuhan. Amin. Boleh katakan kepada kita sendiri, saya ingin mencari wajah Tuhan. I want to look for the face of God. Amin. Dan pada hari ini, inilah Mother Teresa. Walaupun perkara yang dia lakukan di India, tapi sampai hari ini dikenali semua orang di dunia. Semua orang. Dan kita dapat melakukan perkara yang kecil tapi dengan hati yang besar. Not all of us can do great things. Yeah. But we can do small things with great love. Amin. Dan saya ingin kita pada hari ini, lihatlah apa yang Tuhan lakukan. Bukan hanya di kehidupan kita, tapi di dunia ini. Bukalah mata. Dan saya pasti kamu dapat melibatkan diri. Apabila kita katakan, Tuhan saya ingin melibatkan diri. Saya ingin menjadi seorang yang membawa berkat. Kamu rasa apa yang berlaku? Saya ingin menjadi sebuah bejana yang membawa berkat. Kamu rasa apa yang akan berlaku? Berkat itu akan melimpah kepada bejana itu. Dan keluarlah berkat itu ke seluruh tempat. Firman Tuhan di 2 Raja-Raja bab 4. Ini yang dia katakan. Suatu hari Elisha datang bertemu dengan seorang ibu. Dan ibu itu mengatakan, Elisha, kenal saya. Suami saya telah mati. Tapi dia mati dengan hutang. Hutang kepada keluarga. Sampai orang yang minta hutang itu ingin ambil anak saya. Apa yang berlaku? Adakah ini perkara yang berlaku dalam kehidupan kita? Mungkin kita berada dalam keadaan begitu. Dan Elisha mengatakan, apa yang terdapat dalam rumah kamu? What is in your house? Lihatlah apa yang kita ada pada hari ini. Lihatlah apa yang saya ada hari ini. What do you have? Some of you have talent. Some of you, in fact many of you, semua mempunyai pikiran yang wajar. Semua mempunyai hati yang besar. Amin. Dan semua mempunyai Tuhan. You have the Holy Spirit. Kamu mempunyai Roh Kudus. Inilah yang Tuhan katakan. Apa yang saya ada, Tuhan? Saya ada Roh Kudus. Saya ada doa. Saya ada kebenaran. Your perception can change your world. Persepsi kamu dapat mengubahkan keadaan. Kalau kita katakan, Tuhan saya tidak ada apa-apa. Memang kita tidak ada apa-apa. Amin. Kalau kita lihat, Tuhan saya ada tangan. Apa yang boleh laku? Tuhan dapat memakai tangan kamu. Tuhan saya ada mulut. Saya dapat dipakai Tuhan. Tuhan saya ada hati. Saya dapat dipakai oleh Tuhan. Tuhan saya ada kebenaran. Saya dapat dipakai oleh Tuhan. Your perception can change the world. Persepsi kamu dapat mengubahkan dunia ini. Amin. Make a positive impact di dalam kehidupan kita. Karena apa yang kita lakukan hari ini akan membawa kesan kepada masa akan datang. Apa yang kita lakukan akan membawa kesan kepada perpaduan di dalam gereja kita. Di dalam dunia ini juga. Apa yang kita lakukan dapat membawa kesan berlipat ganda di dalam kehidupan. Asal satu cerita tentang seorang anak yang
berkurangan. Satu hari dia diminta untuk menjual barang supaya dia dapat bersekolah. Pada suatu hari dia pergi ke satu tempat dan dia berasa agak hungry, ya, lapar. Dan dia ketuk sebuah pintu. Dan ada seorang perempuan datang dan melihat budak itu, tapi perempuan itu tidak membeli daripada dia. Dia melihat dan anak itu sangat lapar. Dia membawa segelas susu untuk dia. Selepas dia minum, dia bersyukur kerana kehilangan laparan. Lama kemudian, perempuan itu mengidap penyakit kanser dan masuk ke hospital. Dan pada saat itu, operasi dijalankan. Dan dokter yang menjalankan ini mengenal dia kerana mereka berada di tempat yang sama. Tapi perempuan itu tidak kenal. Dan lepas operasi, dokter itu kasihkan bill, ya, bill utang. Kamu tahukah apakah kalau kita lakukan operasi beribu-ribu ringgit kan? Berpuluh-ribu. Tapi dituliskan sana telah dibayar dengan segelas susu. Dokter itu sebenarnya adalah anak yang lapar dahulu, telah diberi segelas susu. Kesan yang baik akan membawa kesan yang baik juga. Dan akan membawa kesan yang baik. Dan akan membawa kesan yang baik. Dan hari ini, saudara-saudari, kamulah yang Tuhan ingin pakai dalam kehidupan kamu. Kitalah gereja yang Tuhan ingin pakai. Dan kita dapat dipakai oleh Tuhan. Apabila kita katakan, Tuhan, saya ingin dipakai oleh kamu. Amin. Amin. Tadi saya ada cerita tentang Elisha. Adakah saya conclude tu story? Adakah? Ya, satu lupa. Tuhan boleh memakaikan bejana itu dan melimpah dengan minyak. Dan minyak itu akan mengalir. Dan terus mengalir. Dan terus mengalir. Amin. Mari kita berdiri hari ini.